Bueno, vamos con el premio Mujer del Año, que este 2024 tiene un especial y marcado enfoque One Health. Se trata de reconocer a las mujeres más influyentes del sector, dar a conocer su talento, su trayectoria. Es verdad que en esta profesión veterinaria sois mayoría las mujeres, pero todavía es difícil veros en puestos de responsabilidad. Para elegir a la premiada, el periódico propuso 8 candidatas, todas referentes, mujeres muy influyentes de la salud animal y veterinaria de España. Podían votar los lectores y hay que decir que fueron decenas de miles los lectores que han participado en esta votación y ellos han elegido a la doctora en farmacia y veterinaria María del Ángeles Calvo. Es una de las pioneras en el impulso de One Health, una de las mujeres más relevantes del ámbito académico en España y actualmente es presidenta de la Academia de Ciencias Veterinarias de Cataluña. Le entrega el premio Raquel Lloti, comisionada del PERTE para la Salud de Vanguardia del Ministerio de Sanidad. Bien, casi por la hora podríamos decir buenas noches, pero con este día tan precioso, buenas tardes todavía a todos. Realmente, Enzo, muchas gracias. Sabes, como cuando me diste la gran alegría, te contesté y te dije que realmente para mí había sido una gran sorpresa, pero que además, a lo largo de todo el tiempo en que estuvo abierto el tema de las votaciones, iba recibiendo una cantidad de respuestas por parte de mis alumnos. Yo ya soy mayor, ya soy profesora emérita, o sea que, y realmente he dado clases en farmacia, también en veterinaria, y he tenido una cantidad de respuestas inmensas con un gran cariño por parte de todos. Por tanto, el mérito, diríamos, no solo es mío, sino evidentemente de todas aquellas personas que con su voto han contribuido a que hoy pueda estar aquí con todos ustedes y que me sienta realmente muy, muy feliz. O sea, realmente ha llegado en un momento de mi vida muy especial y que realmente pienso que es como un colofón de una parte de mi vida en relación con todo el cariño que he intentado transmitirle siempre a esta profesión, que aunque no fue mi primera, sí ha sido la que en estos momentos puedo desarrollar con mayor, diríamos, con mayor amplitud. Obviamente, en el capítulo de agradecimientos debería empezar, si empezamos por la parte científica, por el director de mis 2 tesis, por don Guillermo Suárez, que además tuve el honor de estar aquí en la Facultad de Veterinaria Complutense, en su cátedra, sin saber que luego nacería la Facultad de la Autónoma, de nuestra Facultad Universidad Autónoma de Barcelona, y cuando regresé a Barcelona, pues tuve la suerte de que me invitaran a formar parte de esa facultad, pusimos en marcha la microbiología y al cabo de un año aproximadamente pasé a ser la primera decana, o sea que también ha sido una cuestión muy hermosa en ese sentido. Obviamente, sin el apoyo constante de mis padres, de mi tío, que en estos momentos no están acompañándome, pero seguro estarán sonriendo, ¿no? Desde donde estén en estos momentos, no hubiera sido posible llegar aquí. Y en estos momentos también debo agradecer el constante y sin duda apoyo incesante de mi marido, que me acompaña hoy aquí, persona que realmente ha sido el empuje durante estos últimos años, porque yo me casé bastante mayor, él es mucho más joven que yo, eso es una ventaja, y llevamos ya 26 años de casados, no está mal, y además trabajamos juntos y esto es una verdadera maravilla. Debo decir que es agrónomo, por si acaso, o sea que realmente no es la mejor profesión para compartir, pero bueno, ahí estamos. Bueno, bromas aparte, quiero agradecerles también a todas las personas que me han ayudado en todo momento. Desde el Consell de Col·legis Veterinaris de Cataluña me he sentido siempre también muy apoyada. Está aquí Ana, está también el vicepresidente Miguel Molins y por tanto quiero también darles las gracias y a todas y a cada una de las personas que, como digo, pusieron su granito de arena para que hoy pudiera yo estar aquí. Quisiera compartir este premio con las otras 7 mujeres que realmente pienso que se merecían tanto o más que yo que hoy pudieran estar aquí dirigiéndoles la palabra. Pero bueno, la vida ha querido darme a mí este premio y se lo agradezco realmente de todo corazón. Y también felicitar a todos los otros veterinarios y veterinarias, porque han sido muchas las mujeres que han sido premiadas en los anteriores premios que acabamos de ver. Pienso que es el reflejo de la gran validez, de la gran intensidad y variedad que tenemos realmente en nuestra profesión.
No tenemos prácticamente nada en donde no podamos estar y realmente lo estamos o se está haciendo muy bien. Por tanto, repito, muchísimas gracias por todo y realmente puedo decir de todo corazón que me han hecho muy feliz. Muchas gracias.